See, there is a very good example here given. Example number 7. I am going to prove this because that is very important question. AB is a line segment. See this example number 7. AB is a line segment. This AB is a line segment. P and Q are points on opposite sides of AB such that each of them is equidistant from the point A and B. See, there are 2 points P and Q on opposite side of this line segment such that distance of this point P and Q from the end points of this line segment are equal. Means PA equals to PB and QA equal to QB. So that the line PQ is perpendicular bisector of AB. Now we have to join this PQ and we have to prove that PQ is perpendicular bisector of this line segment AB. So what is given here? Here given in figure, actually PA equal to PB and QA equal to QB. Okay, and we have to prove that PQ is perpendicular bisector of this line segment AB. Perpendicular bisector means we have to prove that PQ is perpendicular on AB. Means we have to prove that angle formed between PQ and AB is 90 degree. Means we have to prove this angle is 90 degree. Okay, we have to prove this. Okay, this angle is 90 degree. अगर हम ये प्रूव कर देंगे 90 डिग्री है इस पे, इसका मतलब कि PQ AB पे परपेंडिकुलर हो जाएगा एंड PQ bisects AB means PQ divides AB into two equal parts. You can see that PQ intersect AB at a point say L, then this point will be the midpoint of AB means PQ divides AB into two equal parts means AL should be equal to BL. तो ये दो चीजें हमें प्रूव करना पड़ेगा. एक तो मेजरमेंट ऑफ दिस एंगल इज 90 डिग्री जिससे कि ये इस पे परपेंडिकुलर हो जाएगा AB पे एंड AL इज इक्वल टू BL जिससे कि ये PQ AB को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा मींस PQ बाइसेक्टर हो जाएगा AB. दोनों मिक्स कर देंगे तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो जाएगा. तो ये दो चीजें हमें प्रूव करनी है. सो आई एम गोइंग टू स्टार्ट द प्रूफ ऑफ दिस क्वेश्चन. That is very easy question. See, PA is equal to PB and QA is equal to QB. Consider triangle APQ and triangle BPQ. In triangle APQ and triangle BPQ. APQ this one and BPQ this one. You can see this PQ is common in both. PQ is common in both triangle. PQ equal to PQ, that is common. Okay, and this AP is equal to BP. PA is equal to PB. It is given. And also QA is equal to QB. QA equal to QB. It is also given. So by triple S congruency, triangle APQ is congruent to triangle BPQ by triple S congruency. And we know that when two triangles becomes congruent, their corresponding angles will be equal. जो हम लोग by CPCT लिखते हैं, corresponding parts of congruent triangles. Okay, so from there we conclude that this angle and this angle are equal. Why? Because this is APQ, you can see angle APQ from here, APQ, then BPQ are corresponding angles, that's why they are equal
by CPCT because these two triangles becomes congruent here. So these two angles becomes equal. So this angle is read as APL. This APQ can be read as APL because we know that measurement of any angle does not depends on arms of that angle. कोई भी एंगल का मेजरमेंट उसके आर्म के ऊपर डिपेंड नहीं करता. आर्म आप चाहे जितना बड़ा कर दो या छोटा कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता. ठीक है. So this APQ can be read as angle APL and this BPQ can be read as BPL. BPL. Suppose this is first. We will use this in after few steps. See, I am going to rough some steps from the starting point. So pause this video and note down. Now see, now consider triangle APL and BPL. In triangle APL and triangle BPL. See, this PA is equal to PB. PA equal to PB. It is given. It is given. And this angle APL and BPL becomes equal here. This one from first. Angle APL equal to angle BPL from first. We proved here. We recently proved this. And you can see in these two triangles APL and BPL, this PL is common. So PL is equal to PL, that is common. Clearly this side equal to this side is common in both, and angle included between these two sides is equal to angle included between these two sides. So by side angle side property, triangle APL is congruent to triangle BPL by by side angle side property. And when two triangles becomes congruent, their corresponding sides and corresponding angles will be equal. So from here we conclude that this angle and this angle will be equal, and also this side AL and BL will be equal. See, these two triangles becomes congruent, APL and BPL, so their corresponding sides will be equal. Clear? See, from there we can say that AL will be equal to its corresponding side BL. AL will be equal to BL by CPCT. Now see, we proved here that this AL is equal to BL. Clearly L is what? Midpoint of AB. Then from here we can say that L is midpoint of AB. L AB का midpoint. अच्छा, L किसके वजह से है? PQ के वजह से. PQ ही तो AB को क्रॉस कर रहा है, कट कर रहा है L पे. Means ये PQ AB को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, that is AL and BL. टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने का मतलब ये होता है कि बाइसेक्ट कर रहा है. So from here we can write this PQ bisects AB. तो ये एक पार्ट हुआ. हमें क्या प्रूव करना है? We have to prove that PQ is perpendicular bisector. तो अभी तो बाइसेक्टर हो गया. Now we have to prove that PQ is perpendicular on AB. So I am going to prove this. See, because these two triangles are congruent, so clearly their corresponding angles must be equal. So from here also we can write here angle ALP will be equal to its corresponding angle BLP होगा, that is BLP. Again this is by CPCT. Okay. So now we proved here ALP, this angle, is equal to BLP, this angle. These two angles becomes equal. And what is the sum of these two angles? Their sum will be equal to 180. Why? Because these two angles form linear pair. Now angle ALP
plus angle BLP is equal to 180 degree because they form linear pair. Okay, and because these two angles are equal, so we can write here ALP can be replaced by BLP. So BLP plus angle BLP, that is equal to 180. So BLP plus BLP, that is twice of angle BLP, that is equal to 180. So angle BLP will be equal to, from here we have angle BLP equal to 180 divided by 2, that is 90 डिग्री. तो ये एंगल BLP ये जो निकल के आया ये कितना आया 90 डिग्री. क्लियरली PQ is perpendicular on AB. अब आप देखो यहां पे PQ क्या है, परपेंडिकुलर, और यहां पे बाइसेक्टर. तो हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, क्लियरली PQ इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ AB, जो हमें प्रूफ करना था. ओके, नाउ everyone read question number first of exercise 7.3. I am going to rub this. So exercise 7.3 now. Question number first. Read everyone. See, it is given triangle ABC and triangle DBC are two isosceles triangles. This is ABC, isosceles triangle. Both are on the same base. Clearly, AB will be equal to AC. What is given here? Triangle ABC and triangle DBC are isosceles triangle on same base BC. And it is also given that this is A and D are on the same side. Means BC के जिस साइड में A है, in that side D is also. So this is DBC actually. This is DBC. So clearly DB and DC will be equal. So such that we can write here such that AB equal to AC and DB equal to DC. It is clear because BC is given as base, so other two sides will be equal in any isosceles triangle. If AD is extended to intersect BC at P, AD को ज्वाइन करके और प्रोड्यूस किया जा रहा है, BC को P पे इंटरसेक्ट कर रहा है, इंटरसेक्ट BC at P. So the following to prove the following. First one, triangle ABD, this ABD is congruent to triangle ACD. The second one, triangle ABP is congruent to triangle ACP. Third one, AP bisects angle A as well as angle D. Okay. And fourth one, again with 4 questions given. AP is perpendicular bisector of this BC. Okay. So there are 4 questions in this question.
First is given ABC is isosceles in which AB and AC are equal. DBC is also isosceles in which DB is equal to DC. Okay, and we have to prove ABD is congruent to ACD. So I am going to start from the first one. See its proof. Consider these two triangles. In triangle ABD and triangle ACD. This is ABD, this one. ACD is this one. You can see AD is common. AD is common in both triangles. So AD is equal to AD, that is common side. And AB is equal to AC, it is given. AB equal to AC, it is given. Okay. And BD is equal to CD, it is also given. DB is equal to DC, that is also given. So first one, this triangle ABD is congruent to triangle ACD, that is by ट्रिपल एस कॉन्वेक्स. तो ये फर्स्ट हो गया बाई ट्रिपल एस कॉन्वेक्स. ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्वेंट हो गए. अब आप देखो ट्रायंगल्स कॉन्वेंट हो गए तो देयर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स विल बी इक्वल. Clearly this angle and this angle will be equal. From here we conclude. I am going to rough from above. इन सबों की तो रिक्वायरमेंट है क्योंकि यही ये सब प्रूफ करना है हमें. ओके. सी फ्रॉम हियर वी कंक्लूड. ये फर्स्ट वाला हो गया. दैट फर्स्ट वन इज हैज फिनिश्ड. दिस फर्स्ट वन हो गया. ओके. दिस वन डन. Now from because these two triangles are congruent, from here we conclude that angle BAD is equal to angle CAD. Their corresponding angles will be equal. Angle BAD will be equal to angle CAD. This is by CPCD. अब आप देखो हमने क्या प्रूव कर दिया. BAD this one is equal to CAD this one. इसका मतलब कि ये जो एंगल A है वो बाइसेक्ट हो गया टू इक्वल पार्ट्स में. किसकी वजह से? AP की वजह से. AP ही तो बाइसेक्ट कर रहा है. तो फ्रॉम हियर वी कंक्लूड दैट AP बाइसेक्ट्स एंगल A. तो देखो इसका हाफ पार्ट कंप्लीट हो गया. AP बाइसेक्ट्स एंगल A, ये हो गया. ओके. ये कंप्लीट हो गया. Also, because these two triangles are congruent, we can say that angle ADB is equal to. अब ADB के corresponding check करो ADC, angle ADC. This is also by CPC. Okay. See this ADB, this one is equal to ADC this. ये एंगल और ये एंगल इक्वल है. ओके. दिस इज बाय CPCD. अब आप देखो इसका और इसका सम क्या है. बिकॉज दिस वन, दिस BDP एंड दिस ADP, ये और ये लीनियर पेयर फॉर्म कर रहे हैं. इसको फर्स्ट करके रोक रहे हैं. इसकी रिक्वायरमेंट है. नाउ कंसीडर एंगल PDB or BDP, whatever we can write, BDP plus angle ADB plus angle ADB, that will be equal to this angle, that is CDP plus angle ADC. Why? Because both, see, what is the sum of this one and this one? 180. What is the sum of this one and this one? That is also 180. So their sum will be, I am going to rub this one, this first part, because we have already proved this. So we have no need of this one. See, both one are equal to 180 degree. Okay? Because both form, this one and this one form linear pair, this one and this one are form linear pair. Now from first you can see ADB and ADC can be cancelled out. So ADB and ADC can be cancelled out. From here what we have? Angle
BDP is equal to angle CDP. एंगल BDP is equal to एंगल CDP. तो हमने क्या प्रूव कर दिया? BD, this one is D, this is D here. BDP ये एंगल CDP इस एंगल के इक्वल हो गया. ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो गया. इसका मतलब कि ये जो एंगल D है, ये एंगल D है, वो भी 2 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गया. किसके वजह से? AP की वजह से. इसका मतलब कि AP एंगल D का भी बाइसेक्टर है. From here we conclude this AP bisects एंगल D. तो आप देखो इसका कंप्लीट हो गया. AP bisects एंगल A यहां पे हम लोग प्रूव कर चुके थे. AP bisects एंगल D यहां पे हमने प्रूव कर दिया. तो यहां से AP bisects एंगल A एज वेल एज एंगल D, ये भी कंप्लीट हो गया. ये थर्ड वन भी कंप्लीट हो गया. थर्ड वन का. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू प्रूव सेकंड वन. आई एम गोइंग टू प्रूव दिस सेकंड वन. अभी इसको रफ नहीं कर सकते क्योंकि इसमें से 2 प्रॉब्लम्स एंगल क्वेश्चन पार्ट 2 एंड क्वेश्चन पार्ट 4 हम लोगों ने अभी प्रूफ नहीं किया. नाउ आई एम गोइंग टू प्रूव दिस वन. नाउ इन ट्रायंगल ABP and triangle ACP, consider these two triangles. ABP this one and ACP this one. See, AB is equal to AC. AB equal to AC. It is given. It is given. Okay? And you can see this angle ABP is equal to BAP equal to CAP. These two angles are equal. This one and this one are equal. Why? यहाँ पे हमने प्रूव किया. इससे पहले यहाँ पे प्रूव किया. BAD is equal to CAD. BAD यही पॉइंट D है. तो BAD इसी एंगल की बात हो रही है ना. यहाँ पे देखो आप. BAD इसी एंगल की बात हो रही है. तो इसको हम BAP भी पढ़ सकते हैं. ओके, सो एंगल BAP इज इक्वल टू एंगल CAD है. देखो CAD यही एंगल है ना. तो CAD को हम CAP भी पढ़ सकते हैं. एंगल CAP कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं. यहां पे मैं लिख दे रहा हूं बिकॉज एंगल BAD इज इक्वल टू एंगल CAD proved above. ये पहले प्रूव किया जा चुका है कि ये दोनों एंगल्स इक्वल है. ये और ये एंगल्स इक्वल. अब आप देखो इन ट्रायंगल ABP में एंड ACP में आई एम गोइंग टू मेक दिस फिगर अगेन. इसमें this is A, B, C, DBC and this is P. अब आपको समझ में आएगा. ABP में और ACP में ये AP क्या है? कॉमन है. AP इक्वल टू AP, that is common. So this side is equal to this side, this is common, and this angle is equal to this angle. So by side angle side property, these two triangles are congruent. So from here we conclude that triangle ABP is congruent to triangle ACP by side angle side property. Okay? तो ये वाला भी हो गया. दिस वन, ये सेकेंड वन प्रूफ हो गया. ये सेकेंड वन हैज प्रूफ. तो सेकेंड भी हो गया, थर्ड भी हो गया. अब हमें, और ये थर्ड तो हम लोग पहले ही प्रूफ कर चुके थे. अब हमें सिर्फ फोर्थ प्रूफ करना है. क्या प्रूफ करना है कि AP इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ BC. ओके, सी
ABP and ACP, these two triangles becomes congruent. Clearly their corresponding parts, means corresponding sides and corresponding angles must be equal. So from here we can say that BP is equal to CP. BP equal to CP. This is by CP CD. तो BP इक्वल टू CP हो गया, ये और ये इक्वल हो गया, इसका मतलब कि BC क्या है? BC 2 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गया. किसकी वजह से हुआ? AP की वजह से. मीन्स AP bisects लाइन सेगमेंट BC. तो देखो बाइसेक्टर प्रूफ हो गया, ये AP बाइसेक्टर है BC का, ये प्रूफ हो गया. अब हमें सिर्फ परपेंडिकुलर शो करना है, मींस आपको किसी तरीके से ये एंगल 90 डिग्री शो करना है, तभी तो AP BC पे परपेंडिकुलर होगा. ओके, नाउ आई एम गोइंग टू प्रूव दिस. सी, बिकॉज़ these two triangle ABP and ACP are congruent, their corresponding angles must be also equal. So from here also angle APB, देखो आप कैसे ले रहे हैं, APB, तो इधर APC होगा, will be equal to APC. Both are equal by CPCD because these two triangles are congruent. तो आप देखो अब हम लोगों ने क्या प्रूव कर दिया, APB this angle is equal to APC this one. These two angles are equal. And what is the sum of these two? 180 because they form linear pair. And angle APB plus angle APC equal to 180 degree because of linear pair. Okay. Now APC को APB से रिप्लेस कर सकते हैं, सो APB को APC से भी रिप्लेस कर सकते हैं, आप रिप्लेस कर लो, दैट इज APC प्लस एंगल APC, दैट इज इक्वल टू 180. सो फ्रॉम हियर ट्वाइस ऑफ एंगल APC इक्वल टू 180. देन फ्रॉम हियर AP एंगल APC इज इक्वल टू व्हाट, 180 डिवाइडेड बाय 2, दैट इज 90 डिग्री. ओके, तो हमने क्या प्रूव कर दिया, APC ये एंगल, दिस एंगल बिकम्स 90 डिग्री. इसका मतलब कि ये जो AP है वो BC पे क्या है, परपेंडिकुलर है. फ्रॉम हियर वी कंक्लूड दैट AP परपेंडिकुलर टू BC. आप देखो यहाँ पे हमने क्या प्रूव किया, AP बाइसेक्ट्स BC, और यहाँ पे AP परपेंडिकुलर टू BC. दोनों को मिक्स कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, AP is perpendicular bisector of BC. That is the proof of fourth one. So clearly from here we conclude that AP is perpendicular bisector of BC. That is proof of question number first of exercise 7.3. So that's enough for today. Next time we will continue the same exercise. Thank you.